Kua mauheretia rānōtia a Bailey Kurariki mō te kotahi marama, whai muri iho i tana whakaae atu ki ngā whakapae mōna i te Kōti ā-Rohe o Manukau. Nā Kurariki tētahi o ngā tā whakaahua a Te Reo Tātaki o Aotearoa i tūkino i tērā tau, ā, mō tērā mahi āna, me utu paremata ia e 2,100 e 67 tāra te uara, otirā me noho hoki a ia ki roto i te whare herehere mō te kotahi marama.